Hrơi anai hrơi sa, tal dua bơyan Paskha. Mă hră hiăp Yôhan mơ̆ng črăn 3, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 8. Ta hmư̆ hrŏm. Hmâo sa čô mơ̆ng khul pô čơlah, anăn Nikôđem, pô čơkŏng tha ƀing Yuđêô. Pô anai nao pơ Yêsu Khua lơ̆m mlam hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Rabi, ƀing gơmơi thâo Ih sa čô pô nai rai mơ̆ng Khua Yang Adai. Yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh dưi ngă dŭm anŏ pơƀuh Ih ngă, plă ƀu hmâo Khua Yang Adai dŏ tŏm pô anŭn. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ ih, hlơi ƀu tơkeng rai ôh mơ̆ng kơdlông, ƀu dưi ƀuh ôh dêh čar pơtao Adai. Hơnŭn Nikôđem mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua: Hiư̆m sa čô mơnuih dưi tơkeng rai mơ̆ng lơ̆m ñu tha laih? Dưi mơ̆ ñu mŭt amăng tian amĭ hơwơ̆t dơ̆ng hăng tơkeng rai? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ ih, hlơi ƀu tơkeng rai ôh mơ̆ng ia hăng Jua, ñu ƀu dưi mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Adai. Anŏ hơgơt tơkeng rai mơ̆ng čơđeh asar jing čơđeh asar yơh, hăng anŏ hơgơt tơkeng rai mơ̆ng Jua jing jua yơh. Ih anăm lăng hling ôh yua kơ Kâo laĭ: Gih brơi tơkeng rai bĕ mơ̆ng kơdlông. Angin pưh pơpă gơ̆ kiăng, ih dưi hmư̆ jua gơ̆, samơ̆ ih ƀu thâo ôh mơ̆ng gơ̆ rai ƀôdah pơpă gơ̆ nao. Tui anŭn mơ̆n, boh tơhnal kơ djŏp pô tơkeng rai mơ̆ng Jua. Anŭn hră hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai Yôhan čih črăn 3, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 8. Khua Yang Adai Ñu mơeng kơ Ană Ñu sa čô mơit rai ƀơi lŏn tơnah anai djai yua kơ mơnuih mơnam ta. Anŭn khul pô čơlah anăn Nikôđem, pô čơkŏng tha ƀing Yuđêô. Ƀing gơñu djă tơlơi phiăn mơ̆ng đưm. Nikôđem khul pô čơlah păn bruă wai dlăng prŏng ayŏng tha 70 čô ƀing gơñu. Nikôđem bưp Khua Yêsu amăng tlam mơmŏt. Tlam mơmŏt kret hloh yua kơ ñu či hrăm hră, hrăm tơlơi hiăp Adai. Yua kơ ƀut Pharisi huĭ kơ ƀing pô čơlah, anŭn Nikôđem bưp Khua mơmŏt kret hloh. Ñu hrăm hiăp Khua Yang Adai. Nikôđem hrăm hiăp abih pran jua ñu kiăng. Pô ƀing pô čơlah thâo Khua Yang Yêsu Ană Ơi Adai, dăm khăng akŏ ƀu thâo đaŏ gưt ôh. Ngă dŭm bruă hling hlang, Khua ngă dŭm bruă hling hlang mơ̆ng lŏn tơnah anai. Anŭn Nikôđem ñu pơư pơang kơ Khua Yang, Khua Yêsu, yua kơ ñu hmâo hlơi ôh, ƀu hmâo hlơi ôh dưi mŭt amăng dêh čar Adai. Hlơi pô tơkeng glaĭ hơwơ̆t dơ̆ng. Anŭn Nikôđem mơ̆ laĭ glaĭ kơ Khua Yêsu: Kâo tha laih, anai kâo thâo mŭt amăng tian amĭ kâo tơkeng glaĭ hơwơ̆t dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ Nikôđem: Tơkeng glaĭ tal dua yua hăng ia, tơkeng glaĭ tal dua pô jua jing mơnuih phrâo. Nikôđem laĭ glaĭ dơ̆ng kơ Yêsu Khua: Hơnĭ tơkeng jua hăng ia? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ih ƀu thâo hă, tơkeng jua hăng ia lĕ mâo pran gưt. Mâo pran gưt, anŭn kơh ta jing ană Khua Yang Adai, dưi mŭt amăng dêh čar Adai. Khua Yang Adai khăp hlâo laih kơ lŏn tơnah, brơi laih Ană kơnơ̆ng sa čô, yôm prŏng biă mă amăng tơlơi đaŏ Kristô phŭn ta. Tơlơi djai ƀơi kyâo bơrơkal yua Ñu khăp đơi kơ ană mơnuih. Anăm abih pran jua kiăng kơ ta tui gưt Yêsu Khua, hmâo tơlơi hơdip ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ hiam tui, mŭt sa jua tơma sa pran hăng Yêsu Khua, anŭn kơh hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, mơ̆ dưi mŭt amăng dêh čar Adai. Ta hmâo tŏ kah hăng angin. Mơ̆ng pă ñu rai ta ƀu thâo ôh. Dăm angin pưh pơpă ñu tĕk djơ̆ phŭn kyâo, ta dlăng sa ƀuh phŭn kyâo đôč mơ̆ pơ. Mơsĕ mơ̆n, lŏn ta dŏ mơ̆ng sa ta ƀuh sa angin. Mơ̆ng ñu rai ta ƀu thâo ôh. Jua ñu kah anŭn mơ̆n, lơ̆m ta gưt, jua mă bruă hăng ta kah anŭn mơ̆n. Bơni kơ Ih, ơ Khua. Amen.